The logo or the, the, the logo that we use for our company is the logo of a hand because of that vision that that man saw. Akamanyiso aku turikukozesa bizinesi zaitu n'akamanyiso k'omukono ahabw'okukworeka oku ogu mushaija yaareebire Engaro, engaro, hand. Engaro. The Ekiganza. hand. That God can take you even if you are supposed to die, God can put you up and, you, and give you new life again. Kugira ngu Ruhanga naabaasa kukukwata oriyo nooza kukaba ayongyera kuha amagara ogundi murundi. So that old man passed away, he went home to heaven. Ogwo mushaija akahuumura bambe yaataaha omuka omu iguru. He died in October and. Nitukusiima ahabw'akaire aka. We worship you for all that you've done since morning. Nitukuramya ahabwa byona ebi waakora kuruga omu kasheeshe. We magnify you for the way you have been working on us since morning. Nituhimbisa eiziina ryawe ahabw'ebi waanootukoramu kuruga omu kasheeshe. We praise you for your Holy Spirit who is moving through us. Nitukuhimbisa ahabw'Omwoyo Orikwera oriyo naarubata ahagati yaitu. We praise you for the outpouring of repentance. Nitukusiima ahabw'okushuka Omwoyo w'okweteisa omu We magara praise you gaitu. for the word of God that's bringing conviction. Nitukusiima ahabw'Ekigambo kya Ruhanga ekirikureeta okusingiisirizibwa. Conviction of our sins. Okutusingisiriza ekibi kyaitu. Now as we come to the close of this day. Turikuhika aha muheru gw'ekiro eki. We are inviting you Holy Spirit. Nitukwakiira Omwoyo Orikwera. To work in our hearts. Still alive in us. Kyona eky'omubiri ekiri ekihuriire omuri itwe. We want to put it on the cross today. Nitwenda kukibamba aha musharaba eri izooba. So that when we leave this place today. Nikwo twaza kuruga omuri ogu mwanya eri izooba. We are free. Tube tukomoroirwe. We are dead to sin. Tufiire aha kibi. We are alive to God. Turi abahuriire ahari Ruhanga. So we welcome you Holy Spirit. Nitukwakiira Omwoyo Orikwera. Come and finish this work today. Ija okore omurimo ogu eri izooba. In Jesus' name. Omu iziina rya Yesu. Ka exercise kaitu akanyomwabazyo. We're going to repeat our exercise that we did yesterday. Mwimukye. And I ask you to stand. Mwaruha? Are you tired? Yo nituhendera, this is the last session, so don't be tired. Oku n'okwega kw'aha muheru otakaaba. So we're going to shout hallelujah like we shouted yesterday. Nitwija kuteera hallelujah nk'ei tutaire nyomwazyo. But we're going to add something different today. Nitwija kwongyeramu ak'omutaano eri izooba. Because we want to make the devil angry. Ahabw'okuba nitwenda kureetera Sitaane yaagira engungu. Amen. Amiina. We want to make the devil angry and know that there are people who, there, there are barokore who are praying here in Boma grounds. Sitaane na nyinazaara bakimanye ngu aha hariho abarokore abataayaire omuri Boma. Remember we said yesterday that when the Ark of the Covenant came into the camp, Nyomwazyo otugambire ngu eshanduukye y'endagaano ku yaahikire omu rusiisira. The army shouted with a great shout until the whole ground was shaking. Eihe rikateera orwari, eitaka ryahika aha kutengyeta. And the enemies of God got afraid when they heard the shout of God's people. Abazigu ba Ruhanga baatiina ku baahuriire okuyogorekana kw'abaana ba Ruhanga. So we are going to do two things. Nitwenda tukore ebintu bibiri. We are going to first stamp our feet. Tuza kubanza twaharibatirira eri itaka When I'm n'ebigere. counting to three, stamp our feet like soldiers. Twaba nituza kutandika kurubata aha itaka eri So that we can make nk'abagyezi. the devil really angry. Tureetere Sitaane yaagira ekiniga. And then when I count to three, we are going to shout the biggest hallelujah. Ku ndaabara ezindi ishatu tuteere haleluya erikukira obuhango. Amen. Amen. Are you ready? Mweteekateekire? Okay, let's start. One. Emwe. Come on, come on, lift up your feet. Aha, tandika, tandika orubate eri itaka. Two. Ibiri. Lift up your feet, lift up your feet. Rubata itaka eri, rubata itaka eri rikuru. Are you ready? Oyeteekateekire? Three. Ishatu. Lift up your feet, I can't see you. Tindikureeba noorubata ebitaka. Two, Omurundi ogwa kabiri. Three. Ogwa. Is he your Jesus? Yesu ogwo n'owaawe? So if he's your Jesus, you can call him, but for me, he's my Jesus. Oku oraamwete kwona kwonka nyowe ni Yesu wangye. People who are part of the East African Revival, Aba bari abajunwa kandi bari ekicweka ky'okugarura busya okwabaireho. and I've been sharing their this testimony in all the missions we have been going to. Obujurizi bwombi nimbugabanaho omu mishani zoona ezi tubaire nituzamu. John chapter 10, Yohaana shuura ya ikumi. It talks about the good shepherd. Naagamba aha muriisa omurungi. And it says the good shepherd is the one who lays down his life for his sheep. Agira ati ogwo muriisa omurungi niwe ahayo amagara ge ahabw'entaama ze. And he calls himself the door, the door. And if anyone comes through the door, they are saved. Kandi ayeyeta eirembo, ngu weena orikuraba omu irembo eryo naajunwa. And he said, and if you don't go through that door, you're not saved. Agira ati, Wataraba omuri eryo irembo, nooba otajunwa. If you go through any other way, you're not saved except going through the door. Waareetera omu kamoori, torikwija kujunwa kureka waarabira omu irembo. You can go to church and become a member of the church. Noobaasa kuza omu kanisa obe memba w'ekanisa nanga. But if you have not gone through the door, you're not saved. Kwonka waaba otarabire omuri eryo irembo, nooba otajunwa. You can sing in the choir in the church. Noobaasa kweshongora omu kanisa omu kwaya. But if you have not gone through the door, you are not saved. Kwonka waaba otarabire omu irembo eryo, nooba otakajunirwe. You can go in all the missions and conferences and meetings of, of the church. Noobaasa kuza omu mishani, oze omu nteerane, oze omu bintu nk'ebyo eby'ekanisa. But if you have not gone through the door, who is Jesus, you are not saved. Kwonka waaba otarabire omuri eri irembo eri barikweta Yesu, no tokajunirwe. So it's only when we go through the door that you are saved. N'okurabira omuri eri irembo ahu orikuhamiza ku ojunirwe. You can even come from a Christian family. Noobaasa kuba waarugire n'omu ka y'abajunwa. And your parents could have been leaders in the revival. N'abazaire baawe baabaire bari abeebembezi omu kugarura busya okwabaireho. And you can even be a pillar in the church. Noobaasa kuba ori n'enyomyo omu kanisa. But if you have not gone through the door, you are not saved. Kwonka waaba otakarabaga muri eri irembo. To be saved is a personal decision. Okujunwa n'okusharamu okw'omuntu buntu. It's not a family decision. Ti ky'eka yaanyu. It's not a, a, a decision of the husband and wife. Ti omwami n'omukyara kusharamu ngu tujunwe It's an omwami. individual decision. N'okusharamu kwawe nk'omuntu. And when you get to heaven, Kandi ku orihika omu iguru, they are not going to ask you which family did you come from, which church did you go to. Tibarikwija kukubuuza okaba noruga omu ka y'oha, okaba noshabira omu kanisa eha. They will not ask were your parents saved, were they part of the revival? Tibarakubuuze ngu beitu abazaire bakaba bari abarokore, beitu shi mukaba muri omu kicweka kya revival? They will just say, is your name written in the book of life? Hurira ekibuuzo. Baryakugira ngu beitu eiziina ryawe rihandiikirwe omu kitabo ky'amagara? And in the book of life. Kandi eiziina ryawe ku ririba ritari omu kitabo ky'amagara. Then you don't get an entrance into heaven. Orire nooreebayo, toritaaha mu iguru rya It doesn't matter what you did in the church, it doesn't matter what you, who your parents or grandparents were, that, all those things don't matter. Tikiine kakwate obu abazaire bakaba bari ba Yehova kandi bakora ki, ebyo tibiine kakwate koona. All that matters is did you go through the door? Ekiine akakwate beitu omuri eri irembo okarabamu. And Jesus said that he is the good shepherd and he can leave the 99 sheep and he can look for only one sheep. Yesu naatumanyisa ku niwe muriisa omurungi orikutsigaho kyenda na mwenda kuza kusherura kariya kataama kamwe. And I believe that the Lord has brought this mission here to Ankole. Kandi niinyikiriza ngu Ruhanga areetsire mission egi hanu omu Nkore. And there is someone that he's looking for here. Hariho omuntu ori aho ou ariyo naasherura. There is maybe one person that he's looking for here. Hariho omuntu omwe ou ariyo naaronda. And he has brought all these tents and microphones and everything, but he's looking for just one person here. here. Oreetsire ebi byona ebi orikureeba ebi byoma aga matenti kwonka naaronda ogu. He's the good shepherd, he's coming, he's looking for his sheep. Ogwo niwe omuriisa omurungi. Ku waakubaasa kuba ori egyo ntaama eyaabuzire. He has sent us here for this mission. Yaatutuma aha omu mission egyo. To come for you, for you, just one person. Okwija ahabwawe iwe nk'omuntu. So I want to ask that as you hear this message. Niinyenda kubashaba ngu kuri noohurira obu butumwa. It's not for your name Friday, he will be taking us through the session on Friday. Omwami wangye tari aha, kwonka naaza kwija Orwakataano, naaza kuturagira eishomo eri yaaturabyamu. And we have been married for 22 years. Emyaka twaheza abiri n'ebiri omu bushwere. And God has blessed us with four children. Ruhanga atuhaire omugisha n'abeereere bana. And some of, two of them have been here with us. Abamwe aha beereere baitu baaba bari aha. But my husband's father. Kwonka ishe w'omwana wangye. I didn't see him, he, he died before we were married. Tindamureebire akatwarwa tutakashwereine. But he was a murokore. Kwonka akaba ari ow'eishe-emwe. And he, he, so many people talked about him and about his testimony. Abantu baingi bakaba nibamugambaho kandi nibagamba n'aha bujurizi bwe. He was a very handsome man. Akaba ari omushaija oboneire ou waakutuma okareeba. And women used to, to love him so much. Kandi abakazi bakaba bamweyendeza munonga. And even him, he also used to love women, girls. Nangwa nawe obusikati nawe akakira kubukundakundamu. But before he was born, Kwonka atakazairwe, his father was called Kakururu. Ishe bakaba bamweta Kakururu. And he had many children, and every time he would have children, they would die. Nawe akaba aine abaana baingi kwonka ku baabaire bazaara bambe bafa. They would die before they have grown. Bakaba bafa batakakuzire. But he had a neighbor who was a, a Munyoro man called Rwabwogo. Akaba aine muriraano w'omunyoro ou barikweta Rwabwogo. And that man had many children. Omushaija ogwo we akaba aine abaana baingi. So when he had this boy, this now my late father-in-law. Ku yaareebire ogu mwojo hati ogwo tatazaara beitu omugyenzi. He said maybe if I call him after that Munyoro man, maybe he will live. Yaagamba ati, Ku naakumweterera eiziina rya wa Munyoro, obundi akaabaho. Because the Munyoro man was having many children and they were all living. Ahabw'okuba ogwo mushaija w'omunyoro akaba aine abaana baingi kandi boona bariho. So he called that boy Rwabwogo. Yaayeta ogwo mwojo Rwabwogo. And that boy now grew, that boy lived. Ogwo mwojo yaabaho, yaakura. Now when he lived, Ku yaabaireho akakura. When he was a young boy, his, his father died. Omu kunyeeta kwe, ishe niho yaatwariirwe. So he remained with his mother and his sister. Yaaguma na nyina hamwe na na munyaanya. After that, a few years passed, his mother died. Hanyima y'ekyo obwire bukye bwahwaho, nyina nawe yaatwarwa. He remained with his sister, now there were two. Hati yaaguma atsigaize munyaanya, baatsigara bana omu nsi ya Rugaba. They had a few cows and they were moving with their cows. Bakaba baineho ente nkye barikugyenda nazo. When they were moving now the sister also died. Ku baabaire bari omuri orwo rugyendo na munyaanya nawe rwamutwara. So he remained now alone. Yaatsigara wenka omu nsi. With his few cows. Na n'obute bwe obukye. Now when he was he was moving in that land like where Mbirizi, around Mbirizi now. Ku yaabaire naagyendagyenda omuri egyo nsi niho Mbirizi hati. So he found a girl, a very beautiful girl, and he got married to her. Yaabugana enyongarwizi y'empangare yaagitatsya. But he would The girl was very beautiful, she had dark skin, she had white teeth and she was very beautiful. Naakugambira ngu akaba ari enyongarwizi, amaisho, amaino nigeera, eishokye reka reka. So he was very jealous of the, of the wife. Hati yaagira eihari ahabw'omukazi we. He would kufuuha. Yaafuuha ahabw'omukazi we. So he told the wife Yaagambira omukazi we. that the day I hear you If I have a problem Yaagira ati, Naaba nyine ekizibu. and I hear you laughing with another man, Nkakuhurira noosheka n'ondiijo mushaija. You would have killed me now completely. Nooza kuba waanyita. So one day he was looking after the cows. Eizooba rimwe akaba ariyo ariitsize. And he was in a, in a, in a field alone. Ari omu ishwa wenka. Then a buffalo came and chased him. Haija embogo yaamwirutsya. It chased him, he ran and he ran and climbed a tree. Ekamwirutsya yaahungira omu muti yaatemba omuti. And the buffalo stayed around the whole day until evening, then it went. Embogo yaaguma neeyetoororera ahansi y'omuti okuhitsya omwabazyo okuhitsya obu yaagyenzire. And so when he was coming down in the evening, he fell and he, when, he, when he had climbed the tree, he had his spear, he had, he had put it on the ground. Ku yaabaire naatemba ogwo muti, akaba aine eicumu rye akaritsiga ahansi yaatemba. So when he was coming down the tree in the evening, he fell and he fell on the spear. Ku yaabaire naatemburuka omu muti naashuuma bambe yaagwa kwonka yaagwera eicumu. And the spear pierced him. Eicumu ryamucumita. So now he was hurt, he went back home when he was bleeding. Tarikukira. She had slaughtered a white uh, cock, had slaughtered a cock and poured the blood on the, on the door of the house. Akaba yaitsire enkoko yakwata eshagama yaagishukyeera aha muryango gw'enju. As an offering for, for him to get well. Nk'ekitambo kugira ngu obundi omwami we akaaba gye. But when he didn't get well after 2 months she got tired and she started going now in the in the boy the, the, the other men in the village. Ku atarabaire gye, omushiyara yaatandika kugyenda omu kyaro na n'obwojo obundi. And one night when that old man Rwabogo was in the in the house, he had his wife laughing with other men. Ekiro kimwe Rwabwogo ari omu nju omwo, omwabazi yaahurira omukazi we naasheka n'abandi bashaija. And now he said, he heard a voice saying, You see, your father died, your mother died, your sister died, your wife has left you, now you're also going to die. Yaahurira eiraka ryamugira, Sho akafa, nyoko yaafa, munyaanyoko yaafa, mbwenu omukazi waawe niwe yaakutsigaho, ekyatsigara niiwe kufa. But then he heard another voice speaking to him. Kwonka yaija yaahurira erindi iraka. And he had never heard that voice before. Eryo iraka akaba atakarihurirahoga. And the voice said, Rwabwogo, you are not going to die today. Eiraka ryagira ngu, Rwabwogo, torikwija kufa eri izooba. He said, the voice said, You get up and leave this place. Eiraka ryamugira ngu, Imuka oruge omuri ogu mwanya. And I will show you where to go. Naanye niinyija kukworeka ahu oraaze. He got up, he left the house, he left the wife, he left everything. The, the voice led him to a camp of Barokore in Sembabule. Yaimuka yaatsigaho omukazi, yaatsigaho ebintu, eiraka ryamwebembera ryamuhitsya omu rusiisira rw'abarokore Sembabule. When he met the Barokore, Ku yaabugabugaine abarokore, they preached the gospel to him. Baamubuurira engiri. And he got saved. Yaajunwa. He began to know that the voice he had heard was God's voice. Ku yaaherize kujunwa niho yaamanyire ngu eiraka rye eryamwebembeire rikaba riri erya Ruhanga. And he said, I have completely left all my sins of my, my, life, my past life. Yaayemerera yaagira ngu ebibi byangye eby'amagara gangye aga ira naabitsiga aha. Abarokore, Abarokore gave him a, a young woman who was also a Murokore. Ab'eishe-emwe baamuha endiijo mpangare nayo eyaabaire ejundwe. They got married. Baashwerana. They moved and made their home in what's Kiruhura today. Baagyenda baatandika eka yaabo omu ei turikweta Kiruhura hati. And God blessed them and they had many children. Ruhanga yaabaha omugisha baazaara abaana baingi. They had seven children. Bakazaara abaana mushanju. And my husband Odrek, he was number five in those seven children. Omwami wangye Odrek akaba ari omwana wa kataano omuri abo baana mushanju. But that man, he, he, he didn't want sin at all, at all. Kwonka ogwo mushaija akaba atarikwenda kintu kyona ekirikwetwa ekibi. And because he knew that women were his temptation, whenever he would see a woman, he would not greet her like this, he would greet her with his hand in the back, he would not want to look at her face. Ahabw'okugira ngu naabaasa kugira obweremwa aha birikukwatagana n'abakazi, yaatandika kubeehara, akireeba omukazi murungi omu mwanya gw'okumuramutsya ati, amuha omukono ati naareeba Kabuyanda. And whenever relatives would come and they want to stay in the home, and women would come and they want to stay in the home, Abanyabuzaare ku baabaire baija kutuuraho omu maka gaabo, nainga n'abakazi baiziremu kutuura omu maka gaabo, he would tell them to go home, not to stay in his home. We akabagambira ati, Bantu mwe, mwaheza kuturamutsyaho owaanyu, timukwikiriza kuguma aha. Because he didn't want women to come and stay in his home. Ahabw'okuba akaba atarikwenda baakabudeemu ngu bagume omu nju yaabo. Because he knew what he had come from, the life he had come from. Ahabw'okuba akaba naamanya ei yaarugire n'amagara agu yaarugiremu. And he used to have visions, visions of the future. Kandi akakira kutunga okworekwa, ayorekwa eby'omu maisho. He was a prophet and God would show him things that were going to come. Akaba ari nabbi, Ruhanga akakira kumworeka ebirikuza kwija omu maisho. And he saw visions of that land and that the land was full of light and it was full of cows with white horns. Yaareeba okworekwa kw'ekyo kyanga, yaareeba omushana nigukyakamu, yaareeba ente z'amahembe garikwera. And at that time it was all bush and darkness. Omu bunaku obwo rikaba riri eishwa kiri ekishaka buri obwirima bwonka. And the visions which he saw, people would say that he's mad, that he doesn't know what he's talking about. Okworekwa oku yaabaire areeba ku yaabaire akugambiraho abantu, bamureeba nk'ogwire eiraro nk'otarikumanya eki arikukora. But everything that that man saw is now happening, has happened. Kwonka kyona eki ogwo mushaija yaareebire. That he was a leaf that fell to the ground and God, it was supposed to die, but God picked him and kept him in his hand and that's how he came to life again. Akakira kwegamba ngu we ni nk'eitaagi erirugire aha muti rikagwa ahansi ngu ryome rihweho, kwonka Ruhanga yaakwatsire akainitsya akaha amagara ngu ryongyere kubaho. And so when my husband and I started our business together. Omwami wangye naanye ku twatandikireho eshuuburo yaitu. When we were married. Ku twashweirwe, twashwereine. The, the, the logo or the, bra, the, the logo that we use for our company is the logo of a hand because of that vision that that man saw. Akamanyiso aku turikukozesa aha bizinesi zaitu n'akamanyiso k'omukono ahabw'okukworeka oku ogu mushaija yaareebire Engaro, engaro, hand. engaro The ekiganza. hand. That God can take you even if you are supposed to die, God can put you up and, you, and give you new life again. Kugira ngu Ruhanga naabaasa kukukwata oriyo nooza kukaba ayongyera kuha amagara ogundi murundi. So that old man passed away, he went home to heaven. Ogwo mushaija akahuumura bambe yaataaha omuka omu iguru. He died in October and my husband and I met the next year in January. Akafa omu kwezi kwa ikumi, kwonka nyowe na maama wangye kandi twija twareebana omwaka ogwakuratsireho omu Kw'okubanza. But I know that many of the blessings that we are reaping today are, are, are because of the seeds which they sowed. Kwonka nimmanya ngu emigisha ei turiyo nitugyesa nk'eka yaitu ekaruga omu mbibo ezi wa mushaija yaabibire. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.